Yes, madam. Kasi nagkulang kami ngayon. Ay, madam, 80 na kilo, sari-sari siya, 80. Tsaka tayo natin na. Yelo.